Venye ulimwambia hivyo ni kama hamkusign chini vile umesema na anadai Bwana Vivo, kama kijana anataka clout, sikiliza nikwambie, we don't about to have this situation hiyo. Sikiliza nikwambie, ushanielewa? Hivyo unajua kama hivyo huyu mtu unahitaji kama ni clout, eh? That is not the way. Umeelewa? He is an upcoming artist. Ajikune, aje tu. Umeelewa? Omwanchwa omorigereria bw'ebipindi biaito bia Ndizi TV, bono naende tiga nkwariganie ase omoroberio oito bwe chinkwana, ase twabeire tokomotaarera oyominto omobugi chingero korwa chinsemo chia Gusii, omobugi chingero ochire nkuma mono, naboigo tonyare koba togokwanera amang'ana abere atato ime yabo. Amang'ana achiire nkuma ase emetandao yaito ya social media igoro ase arache koba kagotoerera buya amarieta Kevin B. Na igo bono tiga amoariganie eyemo ase eyemo omobugi oito chingero anyare gotoa introduction atotebie ere ning'o na abere atato totaragenderera. Karibu. Mbuya mono sana omoraria. Ase amarieta inche nkorokwa ng'a Albandra Mwanakendra, igo onde omosanii bwe chingero chi'ekegusii. Naboigo negeswaeri na egesongo, igo ndwete orogongo rwa Gusii, lakini bono iga igo nde ase akorokwa Minneapolis, Minnesota, naende nagokire mono ase kong'a ribaga ase egeteseni giaito kia Ndizi TV. Tiga ng'o naende ndakoborie riswali erimo, Mwana Kendra nerieta erimo gose namarieta abere? Mwana Kendra nerimo, Albandra nerinde. Sogo nkorokwa Albandra mwana Kendra. Neri nerieta riruete ase amarieta ane halisi, erieta riane Kimzizi nkorokwa Albert. So erieta riane Albandra igo riruete ase erieta Albert. Then mwana Kendra, mwana means igo ngotera chingero chire chia kizazi kipya. So mwana that means ni mziki wa kizazi kipya. Wakati tunaposema uh, ra erio omoerio aria ra omogaka ominto are Rastafarian father is, is, he has dreadlocks like like uh, Luck Dube igo bono ebinto biria bionsi igo okorigereria erieta eri nabo riachete igo igo ng'a Albandra mwana Kendra ere ng'a Albert msanii wa kizazi kipya kutoka Kenya Ke, Kendra eri emineti Kenya yeah. Eng'ana nere eye iga yachire nkuma, naimoka rituko rinde ngochia korigereria social media buna tomenyete ororo, nkorora ng'a ande ake aye nomosani okorokwa Otile Brown. Timaeti mwatwara okong'usanana, timaeti ng'aki oratoeresere igoro y'eng'ana eyio, ng'aki mwaumeranete na Otile Brown, naende nki eke iga kiaretire ogoetana gati yaino. Um, Otile Brown ekero nabwate esabari y'okolaunch my album Diaspora Focus eyio yakorekana ase omochie o Minnesota narigia nachagete esabari y'okomorigia eh, omosani orabe omonene egere ekero ngosokia ealbum yane at least ntong'e nimbwate collab enene. So uh, Otile Brown tinyoraine nere ekero chingaki nchire chiria achete Gusii are gocha koigora eclub gete ekio nta ntayankwana erieta. Mongwana are omosani one ore Canada orenge involved ase process yokoarigani Otile Brown gocha Gusii. So I remember nagete mpaka advert Otile Brown for free and I never wanted to be paid. So nikapiga hiyo advert nikaituma nikaiweka mtandaoni so rende nainche ngateba naki Otile Brown someday nainche rende am, I was willing inyore chingaki nkore nere egasi so rende ngacha nkaigwa enamba yaye esimi ne friend yane ase eng'encho omanyete abanto aba abanene chinamba chiabo ngosi nabo koegwa enamba eye etari eng'ene ngaakera abararia kadhaa barari Kenya so nkaba confirm chi media stations Nairobi aria ngataka confirm ng'a amaene enamba eye neyane. So omanyete nkanyora enamba ne Otile Brown so then nkamo reach out to inbox nkamotebia inche nomosani korwa diaspora Minnesota nkorokwa Albandra Mwanakendra nkamotomera nkamotebia ninganie tokwane naye so he responded akang'anchera tokwane Barabwo nkamotebia am interested gokora naye egasi ecollab ing'a utaratibu nipe utaratibu uh, wa kazi. Kwa hiyo Otile Brown akanipa utaratibu akaniambia kwamba bro, vile tumeongea na wewe nimeona wewe ni mtu mzuri sana, kwa hiyo sina haja ya kukulipisha. Kwa hiyo nitakusaidia tufanye kazi, nitakuza talanta ke ngokumirende ke mwana ominto Kevin musani oyo omonene iga ogonte tokonere collab bosa tari omuya. Oh, chari ogonte yaya bono egento orakore itabidi utafute shilingi elfu hamsini for management. So rende nkorigia shilingi elfu hamsini nkomotomera. Igo mwanche omotegereri kenkonya gokwana iga nabo okonyora ng'a na twachanganyire oromeme twabekire egeswahili igo motwabere ake sawa eye ne international story ere on trending right now. So rende toga togakwana aria agantebia aye bono toma shilingi elfu hamsini chioka chia management korwa abwo tokore egasi. Akamanya gontebia rende na recording nabo okora aria otome shilingi elfu arubaini iga. Nkamoboria recording elfu arubaini nchiri chinyinge? Agantebia bono aye nabo ogotoma 20 chibe sabini. Ngakora bo rende, Otile Brown akafika kipindi ameenda Dubai, alikuwa ameitwa show Dubai. Akapiga show Dubai, ande ng'a naakanirwe echeki, sijui nimelipwa cheki hapa na hiyo cheki haijamachua, so bro naomba unitumie elfu thelathini. Kando na chiria twaagiriete. Okay. Tarantomera nonya ne ne demo y'egasi. So rende nkomotebi echio tinkonyora maybe ndateme ikomi ande intomere bono nkamotomera ande ikomi chikaba elfu themanini. Okay. So Otile Brown akamanya gontebia bono oiranire koirana korwa Dubai gosoa are studio akore egasi na chiproducer chinene chire Kenya wakina Vicky Pondiz na wengine kadhaa ambao aliwataja majina agateba egasi yaye egokora ne chiproducer kadhaa. So rende nkamoa time akaba ogontomera chis chi chi chivideo are studio I'm burning midnight oils natengeneza kazi hapa bro so vuta subira kazi tutafanya. Nkaba nganyete rende nkaganya igo buna nganyete mpaka bono iga. So nkanyora ng'a tari ready gokora egasi, gocha nkomo reach out nkomo nkomoboria naki, ogontebia ng'a yaya ebeat eria narosetie yago, engo engero nere twasokia na Bahati, ng'a nero twatumiete. Ng'a unajua Bahati walikuja na hela pale, so nikaona kwamba inabidi tutumie hiyo beat tuifanye kazi. Nkomoboria igo sasa hiyo sio kudhalilisha? Omosani tiga ndakonacha. Yeah. Eh, kero mokwanete na Otile Brown, emwakwanete one on one live on phone gose emokorete amang'ana ye chimessage? Ngo kwa ngo text twarenge chimessage echio chiroo kabisa chi evidence chinyinge sana ase chats na ngokwana twarenge na esimi. Okay. Na esimi eyio iga tware gokwana because namaete nindare Chisimi chia chiaito echi nomanyete rende inchi ngochichire sometimes nabo chikorecord audio. Rende nonye chi transaction chiaye chionsi onye namotomerete ne mpesa nare komotomera. Okay. Ereta amarieta aye amarieta aye original agoro ng'a Jacob Otieno Obunga. So um, chi text messages namo ne chi screenshot chi'ebinto ebio bionsi nabo bire. Ne chi audio nare komorecord with the esimi tokwana nere na exter na, na some other external uh, parts nare gotumia ko record that voice as an evidence ng'a ntobwate project na Otile Brown. Naende agantebia rende ere so ere ogodeal na management yaye tataeti ng'involve na management so ere agantebia toma chibesa tochake egasi rende inche ngakora nkaganya bono tokore nere egasi. Ekiagera naboria igo, emitandao siku hizi ntobwate scammers, Yeah. ntobwate abanto ntobwate abanto bagoekora, abanto baria totagete gokwana nabarabwo but in the real sense mbari barabwo. Ee bono. Bono ekiagera naboria ng'a ngwahakikishete ng'a oyo na Otile Brown emaene amaene. Nahakikishete, nakwanete nere mpaka namoakerete nkamotebia ng'a rero ntagete gokorora on video. Okay. So namoroche on video na na mara anyinge tware gokwana ngontereria arenge amatera aye. Okay. Naboigo na kobeka amatera aye. Okay. Naboigo ne enamba yaye y'esimi buna agotebia ng'a nayenyorete iga because nimaete scammers mbaro. Okay. Egento etara nakorete nokorigia abarari bare Nairobi Kenya chimita chine. Okay. Na kobatebia ntaete monkonfirmerie enamba ya Otile Brown. Nkabasaba enamba Okay. egere nyebwekane. Nkayebweka nikanyora nero. Naende kenkomotomera chibesa ase enamba nkomotebia ng'a ntomere yo mpesa number, ande agantomera the same same number. Okay. Nonya ne chibesa gachikogenda nomanyete mbora Kenya goika etebe ng'a enamba neye. Mhm. So bono ekero okorigereria mpesa number plus enamba eria togokwana nero. Okay. So ni eye. Kwa hiyo namba ni ile, namba ya mpesa hiyo hiyo ndo hiyo na niliconfirm pia kwa kupigia mama radio presenters wa Kenya kwamba ni Otile Brown nasema naye, nikakubali kabisa ni Otile Brown. Okay. So nikawa nazidi ku, kusema naye nikijua kwamba ni yeye na ni yeye. Okay. Iga ndake mwabegete ng'a engaki mogokora edeal yaino, ngoikere engaki gete gose mobegeti ngaki yarenge specific, ngaki yarenge ya bene? Actually iga amborete ekero namotomerete chibesa because inche buna tokwana buna rero, twakora nkamotomera 50,000 mambia yaye nkamokiria ebalance. Okay. So ah, egento kiabete amboreti ng'a bono ah, how soon do you need the project? Okay. Nkamotebi I need this project as soon as even tonight. Okay. Because noroche amoire oratware naye omwana ominto Okay. omoraria Kabisa. okore Kabisa. egasi nomosani omonene Mhm. ebrand. Mhm. So ekero namotebi ng'a uh, as soon as even tonight akantebi hey bro naingia studio sasa hivi sasa vile umetuma pesa naingia studio overnight I will burn midnight oils by kesho nimekutumia beat kazi within 2 days tutakuwa tumeshatoa kazi Okay. mpaka ntwakwanete ng'a channel yang'oki eh, engoma eye gosoa Okay. nkamotebi tochire naye nomosani omonene ninche gokini engoma eye gocha ase channel yane ya YouTube Albandra Mwanakendra na inche nkini tokaigwana agantebi bro nataka nikusaidie tutafanya hiyo kazi kwarorire so tukaigwana kera egento nkamobori naki gwatebiri management yao agantebi management achana nayo Okay. vile ulimaliza tu- umeshatuma hela tayari nishamalizana na management sasa ni kupanga kazi Bono nki kiareta ogoetana ase kati yaino babere? Bono Otile Brown aika ochaka gontebi ng'a bono omanyete eh, igo mbwate foreni ens- entambe sana ye chikolabo eh, ekero kiangechi mono na ekero antebi ng'a antebeti kabisa iga ng'a ebeat yao twatumiete na Bahati. Bono ng'ombori rende iga natang'aine ng'aki ng'ao ng'a walikuja na pesa nyingi sasa Mhm. tukaona tufanye lakini tutafanya. Mhm. So naende ng'a Nyasaye are bi ngoma eria baagete na Bahati tichieti egende nonya yare go strain sana goika nonya ne million views. Mhm. So rende inche nkamotebia bokong'u mboiyo. Agantebia bono bono aye be patient. Ekero oramogacha mono agantomera ebeat gete agatrailer gakobuga yaani ka ebinanda ebimo ebimo mpaka omanye ng'obori eh bro wewe ni brand kubwa hii ni nini umenitumia? Mhm. Hata unajua umenikaza imebidi nikutumie. Sasa wewe ukiona utazu, utavuta subira mpaka kazi ifanyike. Nkamotebia haina tatizo, acha nivute subira. Mhm. Nkaganya rende nkaganya bono bono egaika nkanyora onusire eraini naende obangire collabo na Harmonize. Mhm. Ngoma nere basokia na Harmonize. Ere agasokia ngoma na Harmonize. So ekero yasokia ngoma na Harmonize naende nonye nde ebench nganyete. Mhm. Naende agantebia ng'a nabwate eplan asokie engoma na Nyashinski. So nilipopata ako na plan kibao za kufanya kazi na wasanii wengi, akantebia mara ako na plan ya kufanya ngoma na Big Classic. Mhm. So nkanyora eraini nentambe nkamotebia rende omwana ominto because narorire ng'a inche na nare yarenge November 26 last year Okay. tware togende December akande before December tutamaliza kazi oyo nomotenyi okarenge tore omorari Oyo nomotenyi okane. okane korwa erio nemetienyi erenga Twachire ang'e etano. Inki nkorabo ki eyio oraganye omwaka omogima? So rende nkamotebi, omwana ominto because we are busy and we are going with time natagete collabo yage nkonye ase album launch aro duration is less can we cancel the process tachieti gompinga agantebi yes agaitaba immediately are you able to refund my money back agantebi echi ase nabo nkoiranera tiga akere manager agende ebenki agotomere by tomorrow Okay. Ebinto ebi bionsi nabo bire ase evidence, chichats and stuff. So rende korwa erio nkaganya ngochia komoakera ontebie ng'a nachire eshow Eldoret, eh, tumeitwa sijui show Mombasa, sijui tumeenda eh, Tanzania, nikirudi nitakutumia. Ekaba bono nakutumia nakutumia, egachaka eka bono nkomorikera chimessage tari koirana nkomoakera esimi tari kobogora. Bono ndagatiga ndakoboria omosani, Yeah. ekero ogoetana kwabeire egati y'abasani, Yeah. bono buna aye na Otile Brown, mobwate ebody ere specific mokoripoti chiproblem chiaino ne chicomplain? Actually body eyio tindo te- tindara gose nero Mm. we don't have a, a specific because ebody buna eyio kanga bono story enye are kogenda on air ebe aired on digital platforms Okay. with one of the biggest media stations chia Kenya Mhm. bataramboria riswali eri kwamborire Okay. narora ng'a tiga eng'ana eye emanyekane eneboreti igo omwana ominto Kevin Mhm. konye nda America I'm able gotomera Otile Brown elfu themanini maybe in a day or two Mhm. abasani mbare bambwekaine bare Kenya babwate talent babwate passion bare ready Okay. goakana chibesa Mhm. lakini batabwati okonyora Okay. Mbarenge abariananiri konya inche okondiananire America, na nimbwate esauti yane, I can access Ndizi TV, nkwane ebirero biane ase abanto baminto ba understand ng'a Otile Brown onkoniri chibesa. Okay. Abana baminto mbare bande batari konyara goikera Ndizi TV, Amaya. batari konyara goikera chimedia houses beiyegerere. Mhm. So, ekerenge ekenene giokonyora emedia buna eye tokwana amang'ana aya, Mhm. Naende ntaete goaka mbuya mono Ndizi TV mwaikire nyomba rero ase menyete, ntaete goteba ng'a ekerengo ekenene nogotebia abasani bare Kenya, tari ng'a notire Brown bweka. Enchera eria ogotumia ebrand yabo enene gokonia abasani abake bagokina, eki negento ekebe. Bono naende tiga nkoboria ndake, kwaripotiri Otile Brown gochia ase ande onsi gose mbitambokero ki kwamobogoreirie? Otile Brown as we speak right now na consult my lawyers so na bekire kere gento kiabere prepared evidence is set I'm just waiting Otile Brown anitumie pesa yangu back akishatuma pesa ni muru ni then I can cancel the case Okay. kwa sababu tinte tari kiki nkoriki Okay. na tari ntaete ko benefit Okay. ne haki yane ang'iraneri chigasi chiane naende anyore funzo ng'a abasani abake bagokina nere noachakerete Okay. akabwatwa amagoko n'abanto agakina gaika asande Okay. so okoba okodhulumu abasani akiwa wanadhulumu wasanii wengine basi itakuwa ni vigumu kukua kimziki Okay. so ni funzo kwa wasanii kwamba msanii mdogo anapokuja kwako anahitaji kufanya kazi kama unaweza kufanya kazi fanya kazi naye kama huwezi sema huwezi enere tofauti bono nkorigereria ekero nkore Kenya na ense yaito ya America oroche toigwananete naye omoraria ng'a rero saa ine Mhm. tonyorane tokore eshow Mhm. gwaikera saa saa tatu na dakika hamsini na nane Mhm. o keep it time Kabisa. so obwegenwa nabwo abasani baito ba Kenya abange batabwati. Mbuya mono. Bono naende ase eng'encho ye chinsa, nki oranyare gotebia abasani baria abake bagokina? Abasani baria abake bagokina egento ndabatebie nkeri ng'a betome, abasani baria baminto bare isiko aria, igo ndabatebie ng'a betome kabisa, etome abana baminto. Neki na tiga kogania ng'a otake otambokerie onyore ng'a gose nabasani aba nokore nabwo ekorabo ng'a egere okine. Kora egasi yao na bidii, tang'ani Nyasae bosio, ebinto biao bionsi nabo bikoba boronge. Twara omokia, na abasani baria bande abanene bataete batware subscribers bare igoro ake. Tiga korigereria YouTube subscription yao ng'a eyago ere igoro, omosani ogochia gogosaba ekorabo komanya komoboria ng'aki YouTube subscribers mbare nkobwate. Ebi nebinto bire digital platforms, omonto nabo akogenda agore views. Sono omorani. Omwana bakogora views, omwana bakogora subscribers. Kwamanya komorigia buna estar, lakini bagotegerera econtent tekoreti ki? Abasanii mbaro buna aba- buna ensemo yaito ya Gusii abake sana bacha bwango bagotera amasa amatera amaya. Lakini nabo okweboria naki ng'aki barabwo batanye konyora ecollabo, bakore ecollabo na mosanii onde ore omonene ake. Bono mbono nachakire komanya ng'a egento bagoetera naki ekero inche naeterete na Otile Brown. Kwarorire, etrend nero y'abasani abanene bare Kenya korianania abasani abake. Eki nare gotebia abana baminto baria bagokina kimziki kwamba kaza buti na jitume na siku moja mtafika. Na ujumbe kwa Otile Brown anirudishie pesa zangu, heshima itawale na aheshimu kazi yake. So una, ungependa kumwambia vipi? Utarejesha pesa ama? So hivyo mi mwenyewe nitajaribu kumwongelesha vipi, maanake hivyo nikajaribu kum, like sometimes hivyo whenever I ask him to like I don't know what the fuck like, hebu nikuulize swali yenyewe, you have your own protocols, you know the rules of a music like, wajua hivi kwamba unajua si wanamuziki we have got our own rights and the MCSK plus you know, so hivyo unajua kinalo kitu fulani, unajua mtu kama tuseme like there is those kind of document whatever like somebody have to do anything with you either an is it a show concert like those kind of stuff like collaboration you know you have professional you cannot just come to msanii mwambie bwana vipi you know no ushanielewa ufanyagi hivyo unaona Sasa whatever happened happened, na anadai alituma pesa na mkakubaliana, sasa kama kuna kolabo utarejesha. Sasa anadai unakataa kurejesha pesa, anadai nakataa kurejesha pesa ya umuongeleshi. Simuongeleshe. Nikuulizeje kwanza yuko wapi? Yuko Amerika. Hivyo seriously ina an upcoming artist mbona sije tu kwa upole tu mwanangu you didn't made it that way umeelewa like people really like as one of these is a is a very honest guy is a, like a struggle guy umeelewa so ikamwambia tu let him come on his own like unaona yeah that kind of stuff. Okay, sasa kwa maana uko na namba yake na yeye ako na namba yako, mbona hamuwasiliani? Kuwasiliana kivyake na unajua na saa zingine ukijaribu kuwasiliana kuna that time I had that story manake previously nikajaribu kuzungumza naye nikajaribu kumsalimiana hajanijibu umeelewa so communication itatoka wapi hebu niambie. Unajua mtu akisema mtu fulani amemkosea, right of reply inahitajika. So nasema mkianza hizo protocols hamkuwa nazo mkianza hiyo whatever mlikuwa mnataka kufanya pamoja. Sasa imefikia hapo kwa kufanya sasa, amefanikisha kutuma hela vile anasema, na kuna hizo M-Pesa messages zenye alituma sijui ni web na sasa deal imesambaratika, imeharibika. Sasa suluhisho ni lipi? Suluhisho unajua yeye mwenyewe nikijaribu kumuongelesha aniongelesha, unaelewa? So iko unajua mimi mwenyewe sijaelewa kama what does like kama ni chase clout aseme ni chase clout and if it is chasing clout let him not do to me, I'm a brand. Na hivyo unajua I'll do well, like unajua mimi mwenyewe like I've got my own like unajua mimi mwenyewe niko na mimi zangu, unaelewa? So kama ni brand I don't chase clout, like I don't like someone chase clout my name, umeelewa? Okay. Nashukuru, tutajaribu kumwangalia. Okay, thank you, thank you. Bono oyominto twanyarire koba tokoba noyominto iga iga omwana musiki ochire nkuma kegima Albert Albandra mwana Kendra. Yeah, officially names Albert Albandra mwana Kendra nerieta richingero. Nerieta rikong'u bori. Mbuya mono ase abarigereria baito, eyio obeire omogano oito korwa iga iga chinsemo chia diaspora, ntobe togokoretera amange, mbuya mono.